Ya somete sampol. El Culianan Police Station y Bureau of Customs con el Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA para man-examine si ko sa gayot el laman del sais sospechoso mga sako junto na mga konfiskaw sako de asukar durante el inventario del mga konfiskaw smuggled azúcar. Mga personajes del Customs y Police y anota que otro forma y bien sospechoso el laman del sais mga sako. Ta sospecha sila que no vaya droga el contenido de este sais saco. Asegún con el jefe del Culianan Police Station, Police Chief Superintendent Odigo Inspector Elmer Solon. Esperanzao ay asesale el resulta el pidea na mas temprano tiempo si ko sa gayot el laman del sais saco de azúcar que tamira sila daw forma illegal droga el laman. Atong tropa, the new deputy, si Police Inspector Matolo, assign sila na sa Colcompa. Well, tangkandak sila Seaborne Patrol, aki na seawater del Taluksangay, pati Pangapuyan. Pwede sila nanti man intercept around SL2 lancha, laman, asukar. El uno jungkong tamen, asukar, bale tres todo. So yan, check ya sila, el onde estaba, el mga kargamento, el papeles, may kanila ko sa dale presenta. So masapi kina kinatalok pier yan ko kita kun Ma'am Lilibet Nuño si pwede na ki temporary mandak while ta check pa kita el. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.